Ya abahaya na puesto este día el Regional Director del Police Regional Office 9, Police Chief Superintendent Miguel Antonio Hijo. Con él ya cambia el nuevo oficial, el General Chief Superintendent Billy Beltran, quien antes oficial del NCRPO. Con él pone como oficial encargado del Police Regional Office 9 el mismo PNP Chief, Police Director General Ricardo Marquez, quien presente na di ila bien magarbo turnover ceremony na Camp Abendan Mercedes Enderantes Aga, que atende personalmente al más alto líderes como gobernador, alcalde y congresista del Región 9. Presente también hasta mga general del AFP, como el commander del Westmincom, Lieutenant General Mayor Alco de la Cruz y del Task Force Zamboanga. Na un cortong mensaje, si Antonio ya lee el su relinquishment of appointment. Ya acepta también si Beltran con el posisyon como oficial encargado. El encargado como Regional Director del Police Regional Office 9 hasta asumir na puesto el nuevo PNP Chief, quien ya nombra el incoming President Rodrigo Duterte como si Police Chief Superintendent Ronald de la Rosa, más conocido como si Bato, y pone otro oficial na posisyon si quiere él. I had three stints as chief of police in Metro Manila and got exposed to community-oriented policing system. I discovered that the best way to fulfill its tenet is to make every PCP commander meet with its community leaders every month to gather at least 55 to 10 community problems. He endeavors to solve these problems one by one in time for the next meeting next month. Si Beltran, un graduate del PNPA Class 85, que underclassman del outgoing regional director. Na retirement program de Antonio Enderantes Aga, él ya recibí con el 5 million retirement benefits desde PNP y otros pa. Ya recibí también él con el otro pa mga awards desde Police Regional Office 9. Albert Luna, Dateline Zamboanga.